So, beth ydych chi'n bod dweud? Y syniad heddiw oedd bod ni'n edrach ar ffurf blog i weld sut fedar y plant ddefnyddio'r ffurf yma i sôn wrth y byd am eu profiadau nhw yn Eisteddfod, a mi da ni wedi cael cyflwyniad o brofiad reit eang a dweud gwir. Da ni wedi bod yn sôn am fynd i'r ffair, am gystadlu, am y bwyd sy'n ar gael ar y maes ac am grwydro Sondina. Bydd plant di ysgol? Yndi, dwi'n meddwl bod nhw wedi cael rhyw fath o agoriad llygad i y posibilrwydd o gyhoeddi gwaith eu hunan ar y we a'i rannu efo cynulleidfa. A maen nhw wedi bod yn cael syniadau gwreiddiol iawn hefyd. Da ni wedi bod yn ailfedyddio reids yr ffair gan ymateb i'r fath o dyna ble mae'r Gymraeg. Da ni wedi galw y Mad Max yn maxenwledig ar waltzers yn clocswyr sy'n reit wreiddiol, dwi'n meddwl. A peth pwysig, ydych chi wedi mwynhau? Da ni wedi mwynhau yn ofnadwy, do. Gobeithio gwni gyfle wneud hyn yn fuan eto. Da iawn, diolch yn fawr am ti. Diolch.